гаиләләр тәрбияләнергә тиеш. Буның өчен алмаштырусы гаиләләр тәҗрибәһе уңышлы һанала. Нимә ул алмаштырусы гаилә һәм ул етем һәм караһыз калган балаларга ничек ярдәм итә? Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы етем һәм ата-әсә карауыннан мәхрүм калган балаларны гаиләгә урнаштыру республика үзәге директоры Тансулпан Һөендекова. Һаумыгыз. Тансулпан Даниловна, тәүдә алмаштырусы гаилә дигән төшенсәгә аңлатма биреп үтәйек. Нимә була ул, башкаларына нимә һәммән аерыла? Алмаштырусы гаилә дип төшенсәһен зур кимәлдә алганда, без унда инде күз алдына килтерәбез. Ятим һәм ата-әсә карауыннан калган балаларны үз гаиләһенә алган, үз тәрбияһенә алган гаиләләр. Улар уллыкка алусы гаиләләр, кызлыкка алусы гаиләләр, һәм дә инде кабул итүсе гаиләләр, приемный семья, һәм дә опека һәм попечительлек гаиләһе, курсалау һәм хәстәрләү гаиләләре. Гаилә кодексына ярашлы рәвештә һәр бала гаиләлә тәрбияләнергә тиеш. Һәм бына ошо кодексты без тормышка ашыру нияте менән инде ятим һәм ата-әсә карауыннан калган балаларны социаль үзәктәрдә үстермәйбез, гаиләләргә тапшырабыз. Бул да еңел түгелдер, бул эштә. Шулай бит. Чөнки юрәт итеп, батырлык алып, баланы гаиләгә тәрбиягә алу, ул бер яктан кыюлык та, икенче яктан ныклы психологик әзерлек тә таләп итәдер. Дөрес әйтәһегез, ысынлап та ул системалы һәм яйга һалынган эш булырга тиеш, һәм унда зур команда эшләргә тиеш. Бүгенге көндә, мәсәлән, әгәр хандарга килһәк инде, безнең республикабызда 10 меңдән ашу ошондай категорияга караган балалар һаны исәпләнә, һәм уның 93% гаиләгә урнаштырылган. Һәм безнең бөтә республикабызда 6 меңдән ашу шул алмаштырусы гаиләләр исәпләнә. Уларга дәүләт ярдәме нинди һуң? Һәр бер гаиләгә, мәсәлән, аксалата ярдәм күрһәтү каралган. Был юсыкта инде безнең дәүләт кимәлендәге канунияттәр әүдем эшләп килә, ел һайын улар индексация үтәләр, һәм дә инде ятим һәм ата-әсә карауыннан калган балаларны гаиләгә алган ата-әсәләргә өстәмә түләүләр каралган, һәм һәр бер балага шулай ук ай һайын пособиялар каралган. Бында инде балаларның категориясына карап, например, мәсәлән, 7 яшьтән яки һаулыгы ягыннан сикләнгән балалар булһа, шул әҙерәк 8 меңдән, 9 меңдән, 10 меңгә карай шул пособиялар ай һайын күтәрелеп тора инде. Мөгаен да бул пособияны алыр өчен алган гаиләләр әҙер дигән ышаныстабыз. Бuna нисек билдәләйһегез? Бул гаиләгә ысынлап та ятим һәм ата-әсә карауыннан мәхрүм калган баланы ышанып бирергә мөмкин? Дөрес һорау урынлы ла, чөнки һәр бер теләгән кеше, балаларга тәрбиягә алырга теләгән кешегә без баланы рәхим итеп бирә алмайбыз. Чөнки был ата-әсәләр иң беренче кимәлдә әзерлек үтәргә тиештәр. Чөнки без уларның ресурсларын, педагогик яктан һәм психологик яктан булган мөмкинчелекләрен карарга, яшәү шартларын тикшерергә, һәм уларның тагы ла мына аксалата яктан балага нисек ярдәм күрһәтә алуы, үз гаиләһендә тәрбияләрлек матди мөмкинчелеге булуы, булмауы тураһында без урындагы мына попечительлек һәм опека һәм попечительлек бүлектәре менән бергә эшләйбез инде. Чөнки бала алырга теләгән кешеләр күп, әмма ләкин һәр береһе бала алырга әзер дигән әйтә алмайбыз инде. Ысынлап та күпме бала алырга теләүселәр? Без ел һайын 900-гә якын кандидаттарны әзерләйбез, һәм уларның мына укуды үткәндән һуң 300-гә якыны шунда ук бала алырга мөмкинчелеге бар. Ягъни 900 кешенең 600-ы ышаныста акламай, әллә улар үзләренең әзер түгел икәнлеген аңлайҙармы? Юк, ышаныстарҙы аҡлайҙар, әммә ләкин беҙ бит уларға тиҙ арала ғына бала бирә алмайбыҙ. Ул балалар беҙҙең социаль үҙәктәрҙә, приюттарҙа урынлашҡандар, һәм ул балалар менән дә яңы ғаиләгә күсеү программалары, әҙерлекләр үтәләр бит инде. Шуға ла беҙ бала өсөн ғаилә әҙерләйбеҙ, ғаилә өсөн бала түгел. Ошо принципты беҙ күҙ алдында тотоп, ниндәй ғаиләгә ҡайһы бала
тап килә, шул педагогтар һәм гаилә менән эшләүсе специалистлар менән бергә ошо алтын урталыкты табырга тырышабыз инде. Тап килүләр еш буламы бuna 100%-ка тап килгән гаилә һәм бала? Әлбиттә, ундай гаиләләр дә бар. Мин әйткем килә инде, моны ошо әзерлекте үткән сакта, без әзерлекте үткән сакта, анда бит юридик яктан да мәсьәләләр күтәрелә, баланың һаулыгын күрһәткән мәсьәләләр дә күтәрелә, шулай ук психологик яктан, педагогик яктан, мәсәлән, балаларны социаль үҙәктәрҙә тәрбиәләнгән балаларҙың үҙенсәлектәре тураһында беҙ һөйләйбеҙ. Уларҙың ниндәй сәбәптәр менән ошо социаль үҙәктәргә эләгеүҙәре тураһында, психологик травмалар тураһында һөйләйбеҙ. Һәм бына ошо баланың үҙенсәлектәре тураһында ғаиләләр, ата-әсәләр күҙ алдына килтереп, шулай уҡ уларҙың быға тиклем булған тәрбиәүи шарттарын күҙ алдына килтереп, улар да үҙҙәренең мына мөмкинселектәрен тағы ла бер тапҡыр күҙ алдынан үткәрергә тейештәр. Беҙ мына, мәҫәлән, шундай ауыр тормош юлы үткән балаға ышаныслы дуҫ, ышаныслы атай-әсәй була алабыҙмы, юҡмы? Тағын бер тапҡыр шул һорауҙы үҙҙәренә кире яуап бирергә тырыштырабыҙ инде. Сөнки һәр бер ата-әсә баланы үҙемә оҡшаған бит, беҙгә оҡшағаныраҡ һәм мин аны яратасаҡмын тигән ышаныс һәм күңел йылыһы менән тәрбиәгә алырға тейеш тип уйлайбыҙ инде үҙебеҙсә. Һәм дә инде әгәр кире яҡтары килеп сыҡһа инде, мәҫәлән, күп кенә ғаиләләр, балаһыҙ ғаиләләр әйтәйек, әйбет, улар үҙҙәренең ғаиләһен ҡурсалап ҡалыу маҡсатында киләләр бала алырға. Ә беҙ бында әйтәбеҙ инде, һеҙҙең ғаиләгеҙ тарҡалыу осоро кисерә, әйҙәгеҙ һеҙ тағы ла бер нисә психологик тренинг үтегеҙ беҙҙең специалистар менән, әйме? Сөнки ошо моментта беҙ уларҙың ғаиләһен һаҡлап ҡалып, уларҙы ресурслы ғаилә итеп ҡарап, аҙаҡтан инде уларға, тик уларға ғына бала, әгәр беҙ ҡараһаҡ, ысынлап та мына ошондай система эше инде ҙур уңышлы килеп сыға. Әҙер булмаған ата-әсәләргә бала бирһәк, әлбиттә кире һөҙөмтәләр була. Беҙ инде анда психологтарҙы уже психолог ярҙам күрһәтеү, ашығыс ярҙам күрһәтеү алымдарын ҡулланабыҙ. Һәм дә инде ата-әсәнең психолог ресурстарын күтәреү, баланың ошо яңы ғаиләлә адаптация үтеү периодын яҡшыртыу буйынса әүҙем эш алып барырға тейешбеҙ. Ә күберәк һеҙгә кемдәр мөрәжәғәт итә? Балалы ғаиләләрме, әллә яңғыҙ бала тәрбиәләмәгән ғаиләләрме? Уларҙың категорияһы төрлө инде, төрлө. Әгәр мына статистик мәғлүмәттәргә килгәндә, бала алырға теләгән ғаиләләрҙең 80% улар парлы, то есть тулы ғаиләләр инде. Улар бөтәһе лә эшләгән ғаиләләр, ниндәйҙер вазифалар биләгән ғаиләләр бар инде. Медицина яҡтан ниндәйҙер сәбәптәр буйынса бала таба алмаған ғаилә, ысынлап та уларҙың да проценты күпкә ҙурыраҡ тип әйтермен инде, мына 15% тирәһе бар инде. Улар ғөмүмән уллыҡҡа алыу формаһын ҡарай. Күберәк шул ҡарайҙар. Ә бына бала һәм ғаилә тап килмәгән осраҡтар буламы? Сөнки кире ҡайтарыуҙарҙа бар тигәнде ишеткәнебеҙ бар. Әгәр ҙә инде ғаиләлә ниндәйҙер сәбәптәр буйынса бала менән ата-әсә араһында килеп сыҡҡан ҡаршылыҡтар, осраҡтары булһа, беҙ уларға профессиональ ярҙам күрһәтеү яғындабыҙ. Сөнки балаға тағы ла бер тапҡыр стресс кисереү, травма кисереү, уның өсөн дә һәм тәрбиәгә алынған ата-әсәләр өсөн дә ул ҡыйын күренеш. Шуның өсөн дә беҙ беренсе ярҙамды күрһәтергә тырышабыҙ инде. Но әгәр дә инде беҙ күрһәк баланың ата-әсәнең ресурстары юҡлығын, йәки инде шарттар булдырмаулығын күрһәк, беҙ ул ғаиләләрҙән баланы алыу яҡлыбыҙ. Бындай осраҡтар йыш буламы? Бындай осраҡтар йыш булмай, но була. Шулай итеп, әгәр дә бына ғаилә баланы тәрбиәгә алырға теләһә, ҡайҙа нисек мөрәжәғәт итергә? Әгәр дә инде
һеҙ бала алырға теләһәгеҙ, иң беренсе булып һеҙ урындағы хәстәрләү, курсалау бүлектәренә мөрәҗәғәт итә алаһығыҙ. Аҙаҡтан инде һеҙ махсус әҙерлек үтергә тейешегеҙ, һәм дә инде ошо махсус әҙерлектән һуң бөтә тейешле документтарҙы тағы ла инде шул бүлеккә алып илтергә кәрәк. Һәм дә бөгөнгө көндә беҙҙең 600-гә яҡын шундай ата-әсәләр беҙҙең банкта бар инде. Һәм ул ата-әсәләрҙең опека һәм попечительлек бүлектәрендәге специалисттарҙан бына ошо уларҙың йәшәү шарттарын тикшереп инде беҙ дөйөм һығымта эшләйбеҙ, что был ата-әсә бала алырға мөмкин дигән. Бына шул һығымтанан һуң ғына инде улар бала тураһында уйлай башлайҙар инде. Бер генә түгел, бер нисә баланы тәрбиәгә алғандар бармы? Әйе, ундай осраҡтар да бар, сөнки мәҫәлән беҙҙең региональ банкта балалар һаны иҫәбе 700-гә яҡын, уларҙың 80% тирәһе бер ғаиләнән сыҡҡан балалар инде. Шуға ла беҙ мына махсус әҙерлек үткән саҡта белгестәребеҙ тарафынан уже ресурслы ғаиләләр эҙләйбеҙ инде бына ошо балаларға. Сөнки Бер туғандарҙы айырырға ярамай, был ҡануниәттәргә нигеҙләнеп, һәм шулай уҡ эске һиҙеү тойомдар буйынса ла бер туғандар бер ғаиләлә тәрбиәләнергә тейештәр. Таңсыпан Даниловна, беҙҙең тапшырыу ғаилә көнө уңайынан әҙерләнеп эфирға сыға, ошо уңайҙан бына ниәт иткәндәргә һәм ғөмүмән башҡаларға, тамашасыларыбыҙға инде теләктәрегеҙ булыр? Теләктәр, тик изге теләктәр, һәр бала ғаиләлә тәрбиәләнергә тейеш, һәм дә әгәр ҙә инде һеҙҙең шундай ниәттәрегеҙ бар икән, һәм ул ниәтте тормошҡа ашырырға теләйһегеҙ икән, беҙҙең үҙәккә килегеҙ, бөтә информацион яҡтан беҙ һеҙҙе ярҙам итергә әҙербеҙ, һәм әйткем килә инде һәр бала тулы ғаиләлә тәрбиәләнергә тейеш. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, һәм алмаштырыусы ғаиләләр күберәк булһын, балалар ысынлап та ғаиләләрҙә тәрбиәләнһен тигән теләктәбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла етем һәм ата-әсә ҡарауынан мәхрүм балаларҙы ғаиләләргә урынлаштырыу республика үҙәге директоры Таңсыпан Һөйөндөкова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.